Hey, bonjour tout le monde, vous allez bien? Je vous présente mon assistant, Snoopy. Allô Snoopy, dis allô. Allô. T'es content d'être avec nous autres? Oui, très content. Bon, ok, aujourd'hui il pleut. Fait qu'on a décidé, Snoopy et moi, avant que je fasse mon tour de magie, de vous chanter une petite chanson qui va avec la pluie. Attends-tu? Oui. What a glorious feeling, I'm happy again. I'll walk down the lane with a happy refrain. I'm singing, just singing in the rain. Singing in the rain. Just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'll walk down the lane with a happy refrain. I'm singing, just singing in the rain. Eh ben, hey, t'as bien fait ça mon Snoopy? Hein? Tu dois avoir soif? Oui, j'ai soif. T'as soif? Oui. Ok, attends un petit peu. J'ai du café. Je te reviens. Tiens, m'en prendre une petite gorgée. Ça te dérange pas? Hey, un bon café Starbucks, là. En veux-tu toi aussi? Oui? Ah ouais, vas-y. Ben là. Hey. Laisse-moi-en. J'ai tout à fait le bois. Regarde donc. Hey! Voyons! Là. Tu parles d'un gars, toi. Eh ben, il a tout bu, mais on n'a pas laissé. Ben, c'est pas grave, tu le méritais. Ah ben, bonne journée sous la pluie. Bye bye, à demain.